Élingang. Yéning sampun nginutin mapan liak desti sami nembah wénten ring telapak bais I Déwa, ten idang liak nyakitin. Yén suba I Déwa nginutin sing jeroné ugar-ugar siku sepat, di mana tanah dipijak, langit dijunjung, sing idang liak desti nyakitin raga. Élingang. Ané ngidang to nyén? Niki psikologis kejiwaan iraga. Psikis iraga nyakitin, sing kéné nasi mati wong tanpa dosa. Panugrahan Betara. Sugra pangulun, Ida Ratu Gedé Mas macaling nyama pica. Kéwala ugig pamargin déwaé. Ban rat pamargin Dalem Nusaé ulian apa? Ulian masepeng marasa ngiring, masepeng marasa karauhan. Kondén apa pabané kondén empet suba marasa. Niki calonarang dados pintonin. Pun, yén tan mrasidayang pang sing ngorta gén tukang undangé, dados pintonin tukang undangé. Pocol pepelajaran. Pocol. Mamati-mati wong tanpa dosa, wajibkah ketika calonarang puniki kaangkat madaging asapuniki? Niki nginutin ring sajeroning sima utawi dresta, ngadegang pelawatan, ala ayuning ngepel kayu, ala ayuning masupati, ala ayuning ngrehan masuci, untuk membuktikan sekala niskala pasupati utawi ngreh puniki sampun pastika Ida Ngyangan wénten media refleksi calonarang, di calonarang iraga dados jumbuh dalam tatanan positif. Untuk napi? Untuk membuktikan bahwa Ida Betara sampun malinggih ring sajeroning pelawatan Ida Betara. Niki konsep apara bakti untuk menunjukkan simbol seken napa sing. Nah, mangkin wénten calonarang sira sané ngwikan ring sajeroning adnyana dados pintonin watangan duéné. Mangkin yén ulian dasar ban sastra, ngituking ring sajeroning dasa bayu, dasa guna, dasa aksara, sang, bang, tang, ang, ing, nang, mang, sing, wang, yang, balik jani, ya, wa, si, mana, i, ata, basa, ang kalawaning ah, adeg jani, ongkara ngadeg napi ongkara sungsang. Tergantung iraga. Ulian dasar melajah, dados pintonin. Ulian dasar ban meli kerangsukan dadi, penglantih, pengeger, pengasren, dados pintonin. Ulian Sangkaning keturunan, dadong, pekak, gurué bisa, iraga ngesas, polih madan pica keturunan, dados pintonin. Panugrahan Betara, ngrastiti, nyraya ring pangulun sétra, ring prajapati, utawi ring kahyangan dalem, utawi ring Dalem Nusa Penida, Dalem Ped, polih panugrahan Betara, sakéwala élingang, ugig pamargin ragaé. Pun, ugig pamargin ragaé. Dados pintonin, yén ten mrasidayang watangan riki ring margi agung utawi malebos nginapta ring sétra. Dados tukang tegené dados pintonin. Tukang bleganjuré dados pintonin. Dados. Adi tiang, Pak, itulah sebagai salah satu bukti dedikasi raga terhadap mrasela harga mati. Milah sakit gelem nunas ica ngalih panglantih pangéger ngalih balian pamangku kema mai Betara di Kahyangan Tiga Brasela tan parunggu suud nyakup panglima di Brasela. Élingang, punapi raga memiliki sebuah mindset bahwa Brasela harga mati. Da sangkaning brana urip atur titiang ka linggih Ida Batara, mara kéné damuh Ida Batara. Mara kéné, dasa bang tiang jempol. Mapan napi? Yéning sampun I Déwa ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, nginutin ring sajeroning sastra dresta sima duéné, rahayu pitung keturunan kapanggih. Élingang, yéning sampun nginutin mapan liak desti sami nembah wénten ring telapak batis I Déwa, ten idang liak nyakitan. Yén suba I Déwa nginutin ring sajeroning ugar-ugar siku sepat, di mana tanah dipijak, langit dijunjung, sing idang liak desti nyakitin raga. Élingang. Ané ngidang to nyén? Niki psikologis kejiwaan iraga, psikis iraga nyakitan, sing kéné nah, sing kéto. Dadi bisa kéné, dadi bisa kéto. Ketika keraguan terus terjadi, hipokondria, kecemasan yang berlebihan. Ketika kecemasan berlebihan terjadi, punapi? Goyang iraga, ilang tunggal baktin iraga kén Ida Batara. Ika sané mabuat atur titiang ring semeton sareng sami, panguntat ngatur sabeten tanah, saduuring langit, paweh panugrahan marawadening Gunung Agung, Dalem Tolangkir. Tumekon marawadening kang catus patra, kagamel ring wewidangan Dalem Sétra Gandamayu. Kahyangan Dalem, Prajapati, kagamel ring linggih Ida Batara Dalem Nusa Penida. Ugig pamargin I Déwaé, amati-mati wong tanpa dosa. Panugrahan Batara. Sugra pangulun, Ida Ratu Gedé Mas macaling nyama pica. Kéwala ugig pamargin Déwaé. Mapan rat pamargin Dalem Nusaé ulian apa? Ulian masepeng marasa ngiring, masepeng marasa karauhan. Kondén apa pabané kondén empet suba marasa. Niki calonarang dados pintonin. Pun, yén ten mrasidayang pang sing ngorta gén tukang undangé, dados pintonin tukang undangé. Ampurayang. Yén nika kat baosin merkak dadosé tiang lugrayang. Tiang tan purun wantah subaktin titiang ring Ida Batara, kéwala yén ada nak madagang, ngiring tumbas tiang dagangné kuda ajiné. Ampurayang, mangda sampunang titiang langkung ring sajeroning pamargi. Élingang, niki wantah bali-balian. Niki wantah seni pertunjukan yang dikolaborasikan dengan budaya agama, bukan sebuah budaya yang dikontestasikan secara sembarangan. Ampun, wénten SOP, wénten aturan main. Ampun maosang iraga suba biasa karauh sing kéngkén, iraga suba biasa pules dadi watangan sing kéngkén. Karma wasana, panak kurenan cucué ba patuh itungné. Yén ten patuh itungé, da nyemak gaé lebih. Nika mawasta demen ajum, ajum ajuman. Nggih, suksma panguntat ngatur, titiang ngaturang suksma. Dumugi astu. Napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga, napak pertiwi linggih Ida Batara, mangda prasida cara katatuan I Barong, barong, barung, bareng-bareng, beriringan. Landuh dasar antuk cinta kasih dan kasih sayang. Suksma, menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura. Om Santi, Santi, Santi.